אזוי זאגט ער א אינטערעסאנטע ווארט, דער בן יהוידע, ער זאגט דארטן אויפן פלאץ, די גמרא געדענקט דארטן די גמרא, דער עולם געדענקט דאך די גמרא דארטן, יא? אין מגילה ט"ז, אבער ווען המן איז געקומען דארטן די לבושי סוס, ער האט דאך געגאנגען, ווען ער האט געגאנגען מיט לבושי סוס צו מרדכי הצדיק, און די גמרא זאגט דארטן די הייליגע גמרא, נתעטף מרדכי וקם ליה לצלותא, אתא המן, מרדכי האט דעמאלטס געדאווענט, אתא המן ויתיב ליה קמיה, ער האט זיך אוועק געזעצט, ואוריך עד דסליק מרדכי לצלותא, המן האט דארטן געזעצן און געווארט און געווארט ביז מרדכי הצדיק זאל ענדיגן דאווענען, פרעגט בן יהוידע דער המן, דער צולייגער דער שייגעץ, ער האט געווארט, האט אים נישט געוואלט שטערן מיטן דאווענען, וואס? ער ווארט ביז ער וועט ענדיגן צו דאווענען. המן האט מורא געהאט, האט אים נישט געוואלט שטערן מיטן דאווענען. פארוואס האט ער געווארט? זאגט דער בן יהוידע דארטן א מורא'דיגע ווארט. זאגט ער, המן האט געוואוסט, א תפילה מיט א שמחה צורייסט גזירות. מיט א שמחה. ער האט דאך געוואוסט אז מרדכי, ער דאווענט דאך צובראכענערהייט. האט ער אים נישט געוואלט מבשר טוב זיין אז ער דארף אים נעמען דא מיט א לבוש מיט א סוס, ווייל ער האט נישט געוואלט עס זאל ווערן בשמחה אינמיטן שמונה עשרה, ממילא וועט די תפילה ווייטער צורייסן די גזירות. ווייל ער האט דאך געוואוסט אז האט ער געוואלט ער זאל נאך דאווענען אזוי אזוי שק ואפר'דיג, שק ואפר'דיג, דערפאר האט אים עס נישט מודיע געווען מיטן שמונה עשרה, ווייל ער האט געוואלט אז ער זאל ענדיגן די שמונה עשרה אזוי שק ואפר'דיג, ווייל ער האט געוואוסט, ווייל המן האט געוואוסט אז א תפילה מיט א שמחה דאס צורייסט גזירות, און וואס טייטש ווען ס'קומט מיט א תקוה מיט א שמחה איז דאס מבשר. רבותי, המן הרשע האט געוואוסט, רבותי, להבדיל בין מיליאן הבדלות, לאמיר אונז אלע וויסן, אז א תפילה ווען עס גייט מיט א שמחה, די טייטש איז מיט א אמונה אין די תפילה, מיט א אמונה אין די תפילה, אוודאי מיט א לב נשבר ונדכה, אוודאי דארף זיין מיט הכנעה ווי מען שמועסט שטענדיג, קלאר מיט א הכנעה, אבער די שמחה, די געדאנק איז, אז איך ווייס איך גיי טאקע געהאלפן ווערן.